Малав 25 иеть Сергей Терханов макссь содамочинзэ Кирюков лемсэ музыкальной училищасо тонавтницятнень туртов. Теке марто эзь лотксе сёрмадомо музыкальной произведеният эрьва кодамо жанрасо. Эрямонзо перть нолдась малав ветесядт морот ды малав 80 спектакляс ды вете фильмас музыка. Сергей Яковлевичень сембе содалезь, автолько мон. Ну, мон сон примайне роботам стязы. 27 кизэть мартонзо роботами. Мон улинь директоркс, стяс училищасо, кстати, директоркс мон почти колмо кизэть ульсь. И вот кода сон сась Татьяна Васильевна марто, ся Риванц, вот. И, ну, Татьяна Васильевна минсинь выпускницаньке, синя потом оделась Горьковская консерватория, ну и сась тязы работамо. Вот и ускозе Сергей Яковлевич кода уже мирде, вот, и попросили, чтобы он синзявыльни примане роботам. Конечно, во-первых, алясь теоретик, мин сам вот почти ашельть. Он с удовольствием, он даже обрадовался, что минь пополнение, од ломать. И вот сявини тязы работамо. И вот мартонзо Сергей Яковлевичем работами 27, 28 кизэ. Он тоже делает Горьковская консерватория, так что минь в высшее учебное заведение. Вот. Ну, сон, во-первых, ну, талантливый ломансь, прежде всего, мерьгемс. И талантливый только композитор, он и поэт, и публицист, сон любой темой мартонзо можно кортамс. А работать он почти семь жанров марто. Сёрмадсь и морот, и романст, и инструментальная музыка, балет, опера, то есть семь вместе марто сон жанр марто работать. Когда я встречаю тебя, мне кажется, все замирает, мне кажется, мир не знает о том, что уже воскресает из серого небытия. Когда я встречаю тебя, уставший заснеженный вечер, что так же, как жизнь быстротечен, в быту. Сонсь композиторось свал кортась, што а соды, зяро произведеният ульнесть сёрмадозь весе шкинемань эрямонзо перть. Ялганзо, малавиксэнзэ ледстнить, Сергей Яковлевич свал ульнесь тевсэ. Сонзэ меельце покш важодевксэзэ Он и она оперась. Высоком и тесном дворе, Как в глубоком колодце, На дне появлялась шарманка, Появлялся шарманщик. Появлялся мотивчик наивный и грустный. И тогда открывались окошки, и двор оживал, и в окне проступала рука, проступало лицо, проступала ладонь над щекой, из окна вылетала монетка, завернутая в бумажку, и летела, летела, летела на дно колодца. Летела копейка, летела слезинка, летела улыбка, летела ромашка, летела синица, жар-птица, райская птица. Ах, спасибо, шарманщик. Но кончался мотивчик, уплывала шарманка, уплывала шарманка, удалялся шарманщик. Унося в кармане копейку, слезинку, улыбку, ромашку, синицу, жар-птицу, райскую птицу. И колодец двора наполнялся водой дождевой. И вода расходилась кругами. Те музыкась пек пек мазый Сибирь и вообще Сергей Яковлевич Терханов те пек талантливый, выдающийся композитор, педагог, музыкант, пек разносторонняя ломань, сон нега стихт и вообще просто пек хороший ломань. Конат кадсь пек пек оцё след, кода минь училищанекень историясонзо стани и марнэк республикать историясонзо. Те кылцандомс вага музыкантс те ломанть пек а вага финцек вага приятно, но зярдо кылцансак Сергей Яковлевич Терханов не музыкант, то хочется жить, творить и вага радоваться каждой йотавшите, к чему я хочу призвать марнаком предшествующее поколение. И пек сейчас, конечно, жалко, что Сергей Яковлевич сейчас аш вакссынек, но Сергей Яковлевичень музыкась и сонсь всегда Карми эрямо звучать те заведениятнесэ и в наших сердцах. Концертной программасонть ульнесть содавикс ды аволь произведеният. Сергей Терхановонь творчестванзо вечкицятненень морасть Яушев лемсэ музыкальной театрань солисттнэ Ирина Филаткина, Александр Лобарев, Екатерина Ланцева, Сергей Семенов, Мордовия Республикань камерной оркестрань артисткась Ирина Гаврилова ды композиторонть низэ, концертмейстерэсь Татьяна Новоженова. Она как сподвижник и хранитель архива Сергея Яковлевича очень много делает для популяризации его музыки. А училище, в свою очередь, конечно, теми средствами, которыми мы можем располагать, мы издаем ноты для того, чтобы они не остались просто в архивах, а чтобы они служили будущим поколениям, чтобы к ним обращались и могли исполнять. Город спал, а нас не помня, нас не зная. Пустынных улиц музыки не слыша. Сергей Терханов — Россиянь композиторонь вейсэндявксос совиця, Мордовия Республикань искусствань заслуженный деятель, Российской Федерациянь культурань заслуженный работник. Сонзэ музыкальной произведениянзо морыть Иосиф Кобзон, Елена Камбурова, Галина Беседина, Сергей Тараненко, ды ламо лия содавикс артистт.